Hola mis chicas, ¿cómo están? Espero que estén teniendo un bonito día ahí en sus casitas. Nosotros por aquí ya comenzamos nuestra mañana. Ahorita lo que vamos a hacer es a desayunar. Hoy no cociné, mi gordo compró esto de aquí que se llama bollo. Es de verde, tiene maní, pescado, viene envuelto en una hoja de verde y para que no se abra pues le amarran con una piolita. Se podría decir que esto también es algo típico de aquí del Ecuador. También saben mandar una fundita de arroz, limón. Yo no sé preparar esto de aquí, mis chicas. Cada vez que nosotros nos antojamos, mi gordo va a comprar. Yo no sé cómo es que hacen para que la masita del verde quede así, pero bien suavita. Creo que le ponen refrito, como les dije, también va maní, pescado. Pero es súper rico. Por aquí me ven que ya le estoy exprimiendo el limón porque así es como se lo come. Con limón queda muy deli. Este de aquí es para mí. El otro bollo ya se lo va a preparar mi gordo porque él le pone limón y ají. Yo no soy amante de lo picante, mis chicas, así que ya me voy a sentar a comer. Y en otro plato voy a estar poniendo las funditas de arroz que mandaron. El día de hoy me toca lavar, ya mi gordo me trajo acá a la casa de mis papás porque hoy voy a hacer mi rutina de lavado aquí en la casa de ellos. Por ahí pueden ver la canasta de ropa sucia. Ya tenemos agua ya en la casa, mis chicas, pero vine a lavar acá porque mi mamá me decía que venga a lavar acá, ya que hay las dos lavadoras, puedo terminar de lavar más rápido y mientras ella pues me le cuida un ratito al día. Así que le hice caso a mi mamita porque si se termina de lavar rápido acá, se me hace más fácil porque ya en la casa la lavadora está en la terraza y pues a veces mi bebé está dormido, me da miedo dejarlo solo o está despierto, ya no puedo subir a ver la ropa, se me hace tarde. Lo primero que hago es separar la ropa. En la lavadora digital pongo la ropa de color y en la lavadora manual, la pequeñita, ahí pongo la ropa blanca. Como tengo solo un pedazo de jabón y poco deja, me voy a ir con mi gordito a la tienda y voy a venir comprando 2 jabones, deja y cloro. Estas son las cosas que yo utilizo. El deja de la funda rosada, en lo personal siento que deja oliendo bien rica la ropa. Este jabón lava todo, también me gusta bastante su olor y pues este es el cloro que compré. Yo a la ropa blanca le doy 2 lavadas porque si le doy solo una, mis chicas, la ropa no me queda bien limpia. Aquí ya se está dando la primera lavada, le puse un poco de deja y le tiré el jabón, pero ya más o menos vi que el agua estaba jabonada, ya lo retiré y ese mismo jabón se lo tiré a la ropa de color. A la ropa de color sí le doy una lavada con deja y jabón así mismo. Ya una vez que vea que se jabonó bien el agua, retiro lo que sobra de jabón. Mientras la lavadora hace su trabajo, yo me voy a poner a lavar a mano 2 vestidos míos y un par de zapatos de mi gordito. A mí me gusta lavar a mano las prendas que tienen telas muy delicadas, porque hay unos vestidos míos que si le meten a la lavadora unos se estiran, otros se encogen. O hay ropita de mi bebé también que es bien delicada la tela. La ropa con la que salimos al centro, esa también me gusta lavarla a mano.
Chicas, ¿por qué no me hicieron acuerdo de comprar un Suavitel o un Aromatel cuando fui a la tienda? Ahorita que lavé los vestidos le quería poner un poco de Suavitel y me di cuenta que me olvidé de comprar. Así que ni modo, ya mismo le voy a mandar a comprar a mi hermano. Pero ya, los vestidos los tendí así nomás. A mí me encanta oler la ropa, a ver si quedó oliendo rico. Y pues sí, olía al jabón lava todo, así que ya ahí nomás los voy a tender. Mi mamá también tendió unas sábanas que ella había lavado. Aquí hay un espacio pequeño, así que ahí voy a tender los vestidos para que se oreen un poco. Por último voy a cepillar estos zapatos de mi bebé y voy a utilizar el mismo jabón que utilicé para la ropa. Para cepillar la parte de adentro de los zapatos, ahí sí voy a estarme ayudando de un cepillo de dientes que mi mamá tiene solo para lavar los zapatos. El Aromatel morado, verás. Mira, cuida. Voy a darle una cepillada con deja a la canasta porque siento que se le queda pegado el sudor de la ropa sucia. Así que una lavada para poder volver a colocar ahí ya la ropa limpia. Gracias. Ya se terminó la primera lavada con jabón de la ropa blanca, boté esa agua, volví a llenar la lavadora y pues esta ya le pongo solo con deja. Esa misma agua de deja la voy a volver a reutilizar para lavar las toallas. La ropa de color ya se está enjuagando. Mis chicas, quería enseñarles, miren, así es como carga la lavadora. El agua no tiene mucha fuerza y hace que se demore bastante en llenarse toda la lavadora. Así que mejor yo con esta manguera le ayudo para terminar más rápido. Mientras se termina el ciclo de lavado con deja de la ropa blanca y que se termine de enjuagar y secar la ropa de color, me vine acá adentro. Miren, aquí hay chocolate, mi mamá está haciendo pescado frito también para el almuerzo. Por acá están los pescados que solo están alineados y hay que ponerles harina para freírlos. Mi abuelita vino de visita y hace rato había hecho chocolate. Ella trajo una cajita con pan y pues de lo que estaban ocupadas no se habían podido sentar a comer el chocolate con pan, así que yo estoy calentando por aquí el chocolate y le voy a servir a mi mamá, a mi abuela, a mi hermano y para mí. La ropa de color ya está lista. Ahora lo que hago es virar toda la ropa al lado izquierdo y doblarla toda para que así no se arrugue feo hasta más tardecito que ya me vaya a la casa y poderla tender.
Ya lavé las toallas con esa agua de deja que les había dicho que iba a reutilizar, ya las enjuagué y las puse en la lavadora digital. Ahora la ropa blanca también la estoy escurriendo con la mano y tirándola a la lavadora digital porque ahí es donde la voy a secar. Porque la secadora de la lavadora pequeña como que no está secando muy bien, así que mejor voy a secar todo en la lavadora digital. Y pues esa agua de Suavitel con la que enjuagué la ropa blanca no la voy a botar, la voy a dejar ahí en la lavadora para que mi mami la pueda utilizar. Ahí que vea ella si la quiere para trapear, para poner a lavar ropa ahí, no sé, pero ahí se queda esa agua porque todavía está buena. Ahora sí, lo mismo que hice con la ropa de color, viro toda la ropa al lado izquierdo, la doblo y la coloco en la canasta para más tarde irla a tender. Chicas, mi papá compró 2 botellones de agua y me acaba de regalar este. Está mojado porque lo enjuagué. Es de esta marca de aquí. Mi papá antes compraba de la marca Dasani, pero ahora compró este y dice que está buena el agua. Lo digo porque aquí en mi cantón hay otros botellones de agua, mis chicas, que saben feo. Sabe feo el agua, pero este está bueno. Y lo bonito también es que viene con esta llavecita para poder sacar fácil el agua y así no hay que estar virando la botella para ponerlo en otro contenedor. Así que eso está bonito. I don't wanna come on too strong, yeah. I'm always worried I'll stay too long, but what's on your mind tonight? I love it when we can laugh together. Mis chicas, me disculpan estas greñas, esta cara hinchada, hace rato acabo de despertar, solo que me di cuenta que ayer no despedí del video, así que no me quería ir sin despedirme. Ahorita sí, espero que les haya gustado este video, que les haya entretenido, que hayan pasado un ratito agradable con nosotros. Y pues ayer fue un día muy productivo, me encanta también ya después de lavar poder compartir, conversar con mi familia. Ya después vine a tender la ropa y a dormir. Entonces espero que les haya gustado, nos vemos en un próximo video si Dios lo permite. Se me cuidan mucho, las queremos muchísimo. Bye, bye, diga mi amor.